Iwe Mele. Mele. Dad. Ndikubwera. Kachango. I will come soon, Dad. But I'm just busy for studying. So I will come now. Dad, I'm here. Koma za skulu zikuyenda eti? Zikuyenda, Dad. Niksi bano baso zokaka ku skulu ndinasiya. Ukumapita eti? Dad. Pano to wiki ikumatharu ndidakapita ku skulu. Mawelenga ati? Ndimawelenga. Kutofika zoti wakhoza muntu ndikuwelenga. Aphunzitsa zakale zimenezo ndipake pano ndikumanimbikira kuwelenga. Ena pasoti wayamba kupanga zibwezi pano paeti? It's just numazi. Mamvaru zona amari. Ame yako ngandinamiza ame yako? Ndama magani. Amaisha ndi akundidalo pano pano. Ndizabodza zimene zongo ndipekera basi. Amaya kusama kuda. Ama kukonda kwambiri kuposa ene. Zona Dadi, inu sima ndikonda kuposa amayi. Koma chibwezi changa ndi chimodzi tu mwana wa bwana achibale mudzi muno aja. Ndiyene zomwe mukupangazi. Ndisakubisireni. Ndi mwana wa bwana ali koma mudzi muno ndiye muri musanibisire soja na Dadi. Nditakukubweretsera mavuto zimenezi. Ukundimvetsetsa? I understand my daddy. Tazi zako tija kwenna kusiya kwenda nato timavala mosakhala bwino tija. Koma Dadi ndingase kwenda nawo morani. Wenda ndimejimedai koma sonda zanga ku mwana nga. Ndazi zako ku mwana komabe kukula kwawo kukwa zinthu za sintha. Koma zanga wasakutana nzachibwezi izoro. Ndeno malangizo anga ndendi awa. Malangizo aja na Dadi ni mwana mponda marikiro. Choyamba ngati kukonda amunawo kamba kachuma. Dadi. Ukuchedwa. Ndauri ndikuchedwa chifanya kuti chomacho ndi chamakolo awo. Chachiwede. Chachiwede ndi chani? Ngati so ukwakonda amunawo potengera kumwa kuchokera ukuchedwa. Koma fandi kwenda kuboga eti. Chachitatu ngati kukonda so mamona chifukwa choti azizako ali ndi amuna ena. Dadi sizili choncho. Ngati mpikisano izo zonse ndi ukuchedwa. Mpaka na mpikisano Dadi? Ndino chomwe ndingakuze. Ndiuze na Dadi. Around this time. Nthawi iso adana Dadi. Tangu ndizani zofunikirazo basi. Kwena kuzingopanga za skulu chabe basi. Ukundimvetsetsa? I understand my dad. Skulu basi. Ndakupvetsetsa na Dadi. Ndizingopanga za skulu koma azanga wandesi ndisiyakwenda nawo. Kwenda nawo kwaba khomo pano ndesipokhala. Dadi sima ndikondadi zona mukukhumba zondithamangitsa bakhomo pano. Sondikuthamangitsa ndulano zoti azizako ukamabwera bakhomo panopa. Ayi. No ine. Sandonoipa kwambiri. Oipa ndakazabwera muzarani. Ndizakumenya pamodzi ndazi zako. That's why ndikuti pano pasipokhala. Apa ndakupvetsetsa na Dadi. Ndimona ngati tumufuna kundithamangitsa bakhomo pano. Athamangitsa mwana wangu. Mesa mwana wakazi kodi ulipo weka pano pa. Dadi. Izo sokambo mwana ndiweka bakhomo pano. Izo ndikudziwa Dadi. Ndikuchipinda kuti mapanga zina zake ndikozokapitiliza. Pitani. Chabwino Dadi ndikupita. Simawelenga papa. Ndimawelenga Dadi. Kapitizani kuwelenga. Chabwino la Dadi, but I'm thanks for your advice. Dadi, naye wana bali homework ya mathiri.